No! My honey! I'm just thinking. Wah, bom jam lagi. Ini mah. Walau papan panama ya. ไอ้หมอโป้งไงสบอกลงซอสกูนู่นตีนซอสโป้งไอ้มันได้กล้ามหลักเชิงเลยว่าโป้งหลับปันปนานไหมไอ้โป้งซับนี่ไอ้เนี่ยหลามนี่นี่ตีนวันหลับปี ปนานไหมอ่ะนี่มั้งฝันเธอสบอกมั้งนี่ตุ๊กตาโป่งมาดิบอกลองซอสซอสกูโป่งมันต้องกระเชื่อมฝันเธอได้เธอสบอกไม่กล้ามึกเธอลูกมาดิผมจะติ่ง ปองจานเลยนี่มั้งว่าเราปั้นปั้นนานไหมอ่ะว่านี่ไปปองมากระดับบีมาสบอกบีมั้งบอกกอมั้งสุดจะทอมทอมสับปองอะไรเราเป็นหลักเชิงเลยไปเธอสบอกบีนี่มากระดับบีมันจะติดเนี่ยมันสบอกบีลงซอสซอสกู ก้อยมาแบบปันปันนานเลยใส่สัตว์ไตรไปโป่งโยอาหลักเชิญในเธอสมบกไปเก่าไปเลยอืมก้อยสอสกุ้งไปโป่งดองมันจะติดสัตว์นี่ สบอกลงครักบุ๊กเออบอกก่อนเราไปปนปนนาไหมเว้ยติ๊กอ่ะสตอปง บอกลงเปลือยว่าโกไม่ลงเพลียงสิได้จังมันสัตว์ไปปองจานนี่เรียงเพลียงหนึ่งกับสัตว์ปองไงใส่ปองมันเพลียงอ่ะจานไม่มามาปนปนานไหนนี่มาไปกวาดตามหลักเชอร์นี่ อันนี้สอดทมทมไม่โป่งไงจะรีบจูขึ้นนี่หรอกเปรี้ยดอ่ะตาจะมองเพี้ยนนะสนใจจังร้อยเจ็ดบานนั่งมาใกล้ๆเงี้ยเยอะตัวเต็มออกเลยเต็มสั้น
ปนปนาไหนมื้อนี่โอ้สอทมทมสบอกไอ้นังซอสกูอ่ะนี่ดอลอะไรมื้อนี่นี่ละปนปนาไหนจังมันสบอกสัตว์ไอ้ลังเปิ้งพลื้อบังวิคักตึกโกกะตึกมาเอ้ยสัตว์นี่ฮะสงสัยวิมุจักกูนไตรซีปองจาวเปิ้งกูลเชื้อมื้อโอ้บอกกอโอ้ยมันจะติ๊ก นี่มือขนมเป็นหลักหอมอันนี้แบบเป็นตับปองตับปองขนมเป็นหลักหอมจ้าวมือมือไปเจ็บปองตามนี่ตามรึค่ะสนามก็เละใบยี่นี่มือหลักปันปันมาไหนว้าวดอเลยทมมาเยอะตัวปันมาได้ปองเนี่ย มือปันนาในสมบ่เป็นกระปุ๊บจังมันไปอัดใบจ้ะนี่บอกโอ้ยสอดทอมทอมอ่ะสัตว์ในโป่งวิทอมปันปันคณีนี่ในใบบุโป่งตะนาคณีมาดองไงถึงอ้อโอ้ยตะมกเด็กสมัย นี่มาน้ำเป็นยาเรื่องเชื่อนี่ไงมันก็ลุกลุกจะปองหนุบบิดตึกบิดตึกบิดเกี่ยวนี่มันตึกอะหนุ่มตึกไปฆ่าอ้อมเมื่อไหร่ลองปะปนานัยจับไอ้หนุ่มเป็นได้บุ๊บน้องก้อยนี่จานเลย อยู่ชอบตามดูเชอร์มาเอาโป่งปนานัยโป่งไว้แล้วก็จ้าจ้าเนี่ยโม่แดงตอนตะโป่งกระจายบุ๊บแล้วก็มากระบาดได้สั่นโอ้มาตึกโอ้บ้านนั้นบ้านโป่งมากระจายไงไปเจ๊สั่น ไอ้ดิลังโก้นี่ยอมจิตติจ้ะบอกกอดปองทำทำลองใส่ปองควันนู่นี่มาเลยมาไล่ปีปีเออปันปันนานไหมเออนี่ชอบคนนี้ สัตว์โป่งเจ้าน่ะนู่นตีนว้าวนี่ปองกรามเลยนี่เมื่อดอกกอยเราปะปันปนานัยอุตส่าห์อมเตี้ยเลยนี่เพลียงอ่ะเราตึกเพลียง
sự say bông phi là nghe chứ ngoài lần sau cũng à tao bông nhỉ không trắng đấy mơ mơ rồi mà một cái tịnh bông hay là một phân phân na này chậm mấy tiên chùm đỏ co đi qua đi lòng chết tinh qua đi trăng lại đi xuống say vì thơ sầm bọc vì mặc lái nhỉ mơ lòng chết tinh qua lòng sọp ong mua lòng phân phân nan đây mai tôm trăng này nỉ ba tập bông luôn này lọc cả hòm mới khăn ong ví này anh cứ bông thay thay á có ơi phong nha mặc lại đi cọc mồm hay sò thầm thầm tin cái phong cô lơ kia phong cô lơ cầm đăng mở mặc sàn cháu bà phong mai ơi nè mặc tràn cái lái nè phong ơi nó tràn cái lái nè mờ đoạn hơi vậy vậy nhá chọn bài tô ăn mờ mờ làm sàn cháu mà trời tập liên là bay tập liên chiếc sạt với phô cháu tiền này lấy tiền không hay con sàn mờ lần sau châu này phải trai tập liên à thế sẵn đi tô một đo lòng chút tích bán là bán lần một cái trai giờ tôi tìm ô chứ chẳng ai chẳng rau mới tiền nơi đoàn lơ tiên này mai là một phần phần nàn này say mây về cho không tật bạt ấy mai tôm thông thông ôm mai tôm ngày là co lơ cái này mời ngoài là sò sku à mai à tôm nha ô phần nàn này mai ơi ôi nó bị chết tôm rồi đoàn lơ rồi thì sò ruồn đi, xong say ruồn đi, thơ ruồn phong à, sẵn đi bị phong, hay bị cho tôi không tật bạn này mai bị phong vì sò bỏ sò sò sko à đó có tật băng là bị tan nát đây đi cho mặt phong chơi ăn mãi sẵn bị phong chào say đó khai bị phong đó khai bị phong phong chào tuyệt anh mơ bình nà bình ngày mai này thầm thầm lo nè mua nó khăn ông tiến đi mua này nó đừng lơ này quả lơ đi thầm lo là bà bà nà này đó có sẽ bỏ nó là lồn sẽ bỏ cái nó lồn lồn ốm lại phồng này đó có mua này sao thầm thầm này thầm thầm phân kia thằng ơ mớ
bọn em khắc bấp mà mới nhòa tư mà con đi nhòa tư đừng ta đi hay thông mà sạp đi đừng ta thông mà bà con về lòng phân phân nà này hay lòng về nhỉ ừ. Bọn em khắc bấp mà chế độ cái này con khơi nhá con em cô lơ khỉa chúng ta sẽ gặp cái tay chơi nhỉ sẽ gặp cái tay chơi đi lòng ô lòng bà hào ngay bà về con đã thơ sẽ bọc vì nó ủa là bàn làm hay à người ta đã bông viên nên mà cái thang mà đấy khởi ta cô chẳng cái đã ta làm tình cái thang rồi phải đạm o thế rồi mà sợ hài quá là sẵn đấy nha suy chơi là tao hao quá suy hay bị thơ tuôn viên sợ đám chơi ngồi chọt tôi không tức này mai là bàn làm này thầm lo nè mớ bồ ngoài lòng quên về à trời đi răng thế này thầm cơ thế này mưa nó rơi hình này đọc nâu thế nó không tất cả nhưng mà quả bán thôi này mà bồ ngoài cái thang quả thực tế ha bồ ngoài cái thang ấy chẳng bắt sự tập bông đọt coi bông ngay mà cả đông đi thơ sẽ bọc về mà cả lái nhỉ mai bông là bọc phần nam ấy không phải sắp đi nó không đấy không xảy với càng nó không tức nó không nó miên tức thôi đọt coi bọc phần nam ấy bỏ lòng xó xô bỏ về lòng chăng mai bông bỏ lòng tràn lại sẵn nha ừ con anh xem hỏi cho ông tiến nè lòng một trái tịnh rồi này ừ. Đó co bông ngay lòng thông con có độc thế này ừ phần nào này xây mây với nó căng nó không đầy ấy gọt có ơi này là một phần phần nào này mơ nó không thích lại bay đó coi mưa này sẽ bỏ về cà lo thì lại phải nâng hết bay tiên ừ sẽ bỏ về cà thầm lo nè đây là một trái tinh rồi mày đi nhỏ tao nhìn được sắt tay khá thế này ừ.
nóng vì nó có hòm chết thử bọc đi mà cái lấy mà cái lấy thử bị bông hay xài bị cho hông luôn bị bắt ừ. Đỏ lên ừ. Màu mặc đọc tiên chắc đi สมัยโรมเด่นสมัยอยู่ทำคลันโป่งมือระบบปันนาเลยก็ก้อยโป่งไม่ปันนาได้โป่งไงมันทอมทอม ไม่สัตว์ปงทำไมจานไม่ปงปงว้าวปงไอ้นี่มาทำได้ ไงหลักใบหลักปะปานาไงใส่โป่งสัตว์นี่เดี๋ยวโป่งของใครงงไม่ตีนมาหนุ่มปีกระดมนี่หลักปะปานปานาไงมาเอ้ยนี่มาเลยซอสกุ้งสบอวี่ ไปโป่งนี่ไงโป่งตามไปมานี่ไม่ตีนไปสตโป่ง ไปไงหลังเป็นไตร ปนานายไอ้หลังใบชอบคนนี้มาทำทำดิ
con tràn đấy. Nè đi được cô lơ khỉ. Đó coi pong. Pong này là pinh prey. Thôi. Là pan pan nam này. Pong này thông thông lần. ปองเลยปองเลยเอ้ยไปโยอาหลักเชยโยมกรอบไปเลยติน่ะนี่เฮ้ยเราปะปันปะนาไม่ไม่ไปปองชามเลยไปเลยสนุกสัตว์ยม Sao thông thông à. Đó coi bông à. Mà khắp lại sạch tiên. Xây bông cục lại ngay. Bắn bắn nàn này. Anh tỏ vây cây á. ปองไอ้เรือเชอร์ว่าเราปั่นปั่นนานไอ้จังมันสอลาบซานด้วยนี่สุดตะปองบอกคอยปองทำทำลองนี่มาปั่นปั่นนานไอ้เนื้อเลอะก็มีเนื้อครามก็มีนี่เฮ้ยสอดทำทำด้วยนะทำไมปองมาปีนาด้วยสับไอ้คลาด้วยมา ปองเลยปองมันเจ็ดติ๊กในตกห้องพองโพซอพองเมื่อวานนี้เราก็ห้องอุตส่าห์ตึกที่นะใส่ไม่ไปตกปองเวลามาไปลงตึกเมื่อวันปันปันนานได้ยังนี่ว่าเราเจ็ดติ๊กอะรอก่อนนี่ว่าสดทำทำที่นะมาลุงว่าจามเลย โอ้เรามันจะติ๊กดอกคอเนี่ยเราปะปันปะนานเลยปองสัตว์นี่ทำทำล้อมเลยเฮ้อบังคับตึงจะสัตว์ไปโปงไงตามโคลเชอร์นี่ดอกคอลองซอสกูเรามันจะติ๊กอะมาดิ
ស្រួលធ្វើសបុកនោះតាមក្នុងគូលឈើផងនោះមើលឲ្យប៉ុនប៉ុណ្ណាណៃសោះធំធំសាពោសក៏មានពោកហមក៏មានផ្សៃមេវាផ្សៃគ្នានេះមើលសាមទឹកឯនឹងចោកសោះផុកផងតបឡើងក្នុងទឹកមើលដល់នឹងចេះតិចពងនេះដល់កហើយប៉ុនប៉ុណ្ណាណៃសោះធំធំទៀតណានេះវានឹងចិត្តមាត់ទឹកមាត់ទឹកសុខសៃមេវាឡើងមកមាត់ទឹកហ្នឹងឯងកွာពូណាកុំមុំអូនេះវានៅសាមដៃតិចតិចយើងវាទឹកតខាសដែរទឹកនេះអានេះក្នុងវាលកហមនេះនឹងចិត្តមាត់ទឹកដល់កប៉ាត់ប៉ាណាណៃអូអានេះនឹងចិត្តគ្នានេះមកកណោនេះមើលពីរអាកន្លែងមកលុបពងសัตว์នេះវាក្តៅពេកនេះពីរអាកន្លែងតិចតិចមើលទោះឆើយនៅម៉ែសាយសបុកវានៅលើផងឬក៏ស្នោសັດជុំបានពងងក្ច្រែកឯនេះទៅផ្ទះសិនចាំសាយចាំរោមមើលទៀតប៉ុណ្ណាណៃ កូនច្រើនណាប្រពោសបែកនេះម៉ែពងឲ្យលងរាយមកប៉ុណ្ណាណៃកុំឲ្យសត្វអីអើយពងចោលឲ្យលងចិត្តតិចហ្មងសោះធំធំទៀតណានោះនៅក្រៅនោះសត្វតែសបុកតែមានពងទេអើយនេះអើបបប៉ុនប៉ុនប៉ុណ្ណាណៃនេះគេមកតោនវាអត់ញោះវាតបពងអូគាត់នឹងលឹកឈើទៀតម៉ែលប៉ុនប៉ុណ្ណាណៃយ៉ាពងនេះមិនចេះតិចបងកអើយនេះសត្វប្រមាណក្បាលទេពងច្រើនណាស់មកសបកវានឹងសសស្ទុះសធំធំទៀតណាពងកំមិនឈើស្មាងអត់អត់ញ៉ហូអូតិចតិចអូម៉ានេះកប់នឹងឈើទៀតហេបងកនេះមកប៉ុនប៉ុនណាណៃអានេះជួនស្អីទៀតអូស្អីសាប់មីវាក្នុងនេះដែរអូនឯងសាយពងពេញតែប្រៃ
class miên ta sờ bóc á, vì nhỏ tao ở hay anh bởi vì tập phong thôi thay. Chồng luôn điện mày luôn ấy thầm lên mơ nỉ luôn ấy ấy sao ta luôn luôn thầm thầm chồng mày con chan này. Wow, phong ấy đi, phong làm chết tích à, xàm bị cào một đòn lớn, mơ, ngọt coi đi, sụt tập phong là bắp bắp na này, sụt bọ ấy là sốt cú, mơ, trông mai ơi nè, phong ấy làm chết tích à, mơ, sụt tập thầm thầm một đòn lơ tiện. Mơ nó lơ cái miên nó cao cái miên này mơ này là bắp bắp na này nè bông ấy là cái chà chà này mơ nè thầm thầm lo tí nè là bắp bắp na này mình tuôn thầm thầm này bông ấy làm chết tí nè đừng sạt ấy mình nó không run nè, chạy phong được cái, hử, co, nó có pan pan nan ấy, sò thầm thầm, bọi nó cắt cái bụng mà, mình nó mất được không, hử, wow thầm thầm om này phong này, đi đừng phong tam pin cá đấy nè, chạy phong này đi lên được cao mà. Ừ. Nhà khan nó không đầy thế này mua này lại đầy dùng xe mùi ừ. Ủa là bà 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 nà này à bố nè thầm thầm lòm lại ừ. Ừ. Ồ khá tự ừ. Mưa đi mình không được chờ mưa phần nào đây à?
mưa lắm chết tích nhỉ. Mai vô ngay được thông thông. Bông đừng bông sạch ấy khá đi. Bông đá không mềm. Chọn bằng bông ở ngàn. Anh đi trên tôi trên kế này. Tôi xài bình nhuộc. Vì bông cao kế. Rồi là bằng bằng này. Anh đi thông thông hay với anh biết nè. Mời vị trên đây khăn ông chàng. Xay bình cả mọt tực nè. Mù sọ bằng với khát tực là bà nà này bằng. Bồng trào nè. Sát đã khát tực cho khai đi với lao một bông. Là bà nà này. ตะปองอ่ะโอ้สัตว์ปองจานเลยเฮ้ยก็คอยเราเป็นพนันไหมเฮ้ยมาไปเจ๊เธอสะบอกมึงนี่เลยกูเชิญว้าอู้ลือสไลน์จะสัตว์ย่อมลงสงสัยเมย์พี่ โอ้ยหลังปันปันนานเลยโลกอ้ยทำทำล้อมาเลยมามาเอ้ยมันโก้ดังไปปองประมาณดองนี่มันจิ๊กจิ๊กนี่โอ้ยสาวทำทำ มันเลยหลักเชิงหลักเชิงอะไรกูเชิงมันปนปนานเลยมาเลยหลักจ้าจ้าโป่งเนี่ยเฮ้ยมันลุยลุยไอโป่งไอติ่งไปเนี่ย ไทยกระดาษไทยมีนพลิงใช้สัตว์ปูงจ้านะมือโป่งก้นนึกออกใจที่หนึ่งปันปนานเลยมือสัตว์ทำทำปูงสัตว์ไรทำทำล้อ trong tập văn phòng của ngàn đi có cục mồm
con to nó chi. Nó mình chích tích nhỉ. Đó có chạp này nó bị đáy bớp này. Thông thông. Chế con nó lực chơi chứ ấp ấp miên bài cái này. Sao chẳng lo tụi nó. Anh tập tiếp bên trái. Bắt con nào này. Đó, bà trâu mơ mộc nữa không. Đã thấy thì bán phong thôi đồ coi này phong là bắp bắp nan đấy thầy phong sát đấy mà chọn nó bay ơi này để chọn hay phong rồi là bắp bắp nan này thầm thầm lại phong đấy ha ô nằm miệt bay được khăn ông tiết bằng được khát tầng say trai về láng phong đi đi tiến phong tràn này. Chúng mày là sát ấy đi bông cháu này. Đi mơ. Đó này là bà bàn nan đây. Mai bông đi sẽ bỏ vì lòng sơ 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 cổ. Cái sơ thông thông tiên này. Nủ vì đang miên tật tích tích nhỉ. Thế tật nó xuống xay mày với chó ta ơi này. Vì làng một bông á mơ lộ. Đó có ơi nè. À đi sẽ điên bông cái thay ấy bông đá cái đá nhỉ. Bơ này lùng riêng. Bình tạm băng nữa anh nhỉ. À cái lạnh đầy press ngột như chơi vì làng một bông ngay vì tự chịu tích tỉ chứ không nơi xa âm thì này nó xài bẹp tập bông từ với xa âm nha nhỉ mơ mai này một xa âm tật lòng châu thầy bông đó coi là bắp bắp nan đấy sụp bọi nó crack crack bốc à mơ này bông anh chơi đi chụp nên nó prít đi sẵn đi bông đong tràn này ờ mì nó sao ông tận nó lao vậy nè bởi vì tập lao mà bị không tận mở và trời thằng ngày chơi bỏ vì lòng trăng rồi là lông prơn bởi tập bông thuê thầm ai đây quả đi vầy lòm lắm này chú mày vầy có miên khay có miên mở bình nào bình nay đủ tiền hai bông nó cô mà chết hắn nè đi làm chết tỉnh đó co mới đây con nam này cái bông thông thông lo mơ wow toàn tập bông khát tức này à bông làm chết tích à khát tức chơi vì làng một bông tam rốn nè à. Ừ quả này thì đừng bỏ vì đừng bỏ khiêu sẽ bởi vì bông dù quay bông dù nụ đó có ơi nè một khăn ông với lòng hôm cháu à hôm thì bởi vì tập bông bông chán này mưa này đó co là bông pan pan này
bông thầm thầm lo này. Mơ lồng xô này mà chua nơi tam tật tiên hả? Hả? Bắn bắn nà này. Ai? Ủa? Mơ nào? Cô ngay tỏ của tôi khi bịt à. Mà trong chộp chân. À lại nhịp sát rồi miên tật à. Mơ. Đó có lòng bắn bắn nà này mơ nào? Mà lại bay bốn nào? Mà đọ chân cũng trong rút này mơ nào? Anh ấy không là cái hòm bài bị tập bốn mờ ui thòng thòng óm này là bậc pan pan nam đấy mờ này đó coi ngủ bị bốn đánh ta không tắt không xô miên là không tắt tiết à ui chờ tôi một tiết đấy chăm sai chăm râu tiết lắm này con nó ba mà nó cái trai nhỉ mà tập tiết sân này chăm một sai chăm râu tiết mê về mau pina đây mọi người co đang phong tình ca lên là chơi trù pì lơ này mai po so có miên po có hom có miên mà làm chết tích à phong tích mọi người pan pan na này mai sẵn đi video lại thơ sờ bọc khơi nhỉ mà thơ sờ bọc ạc lấy kiên thơ mò lấy những thứ chờ không phong sờ thông thông tiện sờ bọc ấy đang so so sờ à bộ của hôm có miền đó này một phần phần nào này mai phong chán này sắp đi tầm sắp ấy cái phong đo ngay lầm chết tinh mở ôi sổ bọ vì lòng trăng vì trái ngày rồi ôi lòng trăng phần ấy chả sổ bọ vì à lòng xo cục rồi mai chúng say sạt làng từ lời trong chờ bà lại đang này phong chào hơi làng từ lời trong chờ sẵn đấy nha đó co mà anh là cái hòm cái hòm nó thông thông đó là phân phân nam đây chế phong cô lơ khăn đi sạch đừng có mang cái ba đây này mặt phong chán nhỏ từ đừng phân nà thế phong này bởi vì tập phong đây này vì nơi xa âm tập lệ phát liền nghĩ mà nhớ mình vì rồ cái lành một lục rồ cái lành một lục phong mai nó bắp pan pan na này, cô ngay sò thông thông, nhà so nó thông thông này, thông chừng là hom thì đây là với anh rồi, chạy cô ngay cào mà đi, bị vô à sờ bọ chơi vô mò thơ sờ bọc gì á, mọi bài phong, chúng say phong pin tập bay ngay, lệ liền như mày như video lên phong nó khơi nhỉ, nó bắp pan na này. Con không thông thế nào con đi mình xóa cùng mày chọn phân phong ngàn bỏ cái ra lo thế nào sắp đi xuống xay cái phong mày bị lang tới lơ mùng mày chờ mình nấu prey hả mày tam mày chờ rồi lưới snow tao sắp dùng này chẳng bằng sợ tao phong này xuống xay nó mộc thế nào bật nguyên phong tràn đó đây này đã đào đồ mơ tiếp không?
Thầy mới toàn tập phân này nó phênh mặt trọ này. Xài vô tập tìm ổ thế này, tràn phênh này. Phòng mà rô tiên này. Mở. Mà phòng với cái anh ôm này. Mở. Thầy sẽ bọi nó crack cả bậm này. Phô cả hôm có miên, phô xo có miên. Tôi xài với này. Bao nhị đâu cho mô với tràn phênh cho phòng. Nhoa máu với này, vẹn đôi khía tề. Mình là cả hôm, mình là xo. Bà khóa thì không ai lắm, xài việc chất nhó. Anh bà tục tập bảo màn ngay đừng tới nhó hay. Bà vô việc tập thấy nhó. Lưu xin đâu tập sẵn dông mà. Sẵn dông mà anh bông phình tập rầy nhé. Đọc khai với bông thì anh khai thật lệ phá liếng. À xo đi bằng vên. Vên hay thông thế nè. Nó không thơm o tiện. Mai ơi. Còn đập bàn em mà cái xoay nó bốc à. Thế ơi, cái mô được thơ mò bị lơ này. Ấn cái gì đâu không sạch đấy. Bán chấm xoay chấm rô mơ mốc tiện. Vô tôi tìm o thì chạy em tay nhưng mà chạy bụng. ซีลูกอ้อลึกสนอตะสัตยมเป็งไพรนี่จังมันพลายสดาลอ่อนลิ่งจ้องปองปองคลามเลยมาให้มาปองนําเลยตะบอกนําบ่เจ๊เต็กมาจังมันลึกสนอตะสัตยมให้วิซีพลายสดาลนําอ้อมาสัตว์นี่ซีให้ปองจาวนําเลยตะบอกมื้อนี่ดอกกอนี่มาปองเวมันปานปานานัย ทำอ้อมเลยปองสุดใส่ไปคลายเพลียงมาเลยตึกปองเวียดังไงมาปองเลยตะบองนี่ให้นี่ไม่โดนเพลียงที่ได้เวียนนี่ให้ไปปองกันจะจ้าไงลงมาเจ๊ติ๊กนักเป่งตะบองไปปองไปสอดท้องท้อง ปองเวียมันนึกสัตว์ไอ้คลาสเนี่ยเอาแต่ใครเทเพียงเทไอ้เจนสัตว์เวียปองจ้านะไปปองแต่ไรตัวตัวล่ะอาซอก็มีนอาคอมก็มีน Thank you.
sno snow ta sat yom mon peing prai nhen chuy mai ni lom chet tik nhen pat pa na nai ma ni krong ma tom ti ni thom ai ni po ko da ko oi phliang che đặng ta sắt vi pong rô tằng ngai nê nhỉ ơ thâm thâm chú mai ơ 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 sọ pô chúng em chú bông pô đó ô mày đục phliêng ấy bông mang cái trái nhỉ tôi tiết sẵn là khách phliêng màu